Basi sifike kule ndawo ndikhathele mina ndifuna ukukhupha le nto. Patience mama phela. Sesafika manje woza. Come on. Uphi kanti uthuleleni kanti ngoku? Baby. Ngicela ngikhumule le nto. Hayi please. Tsala. Yeah. Oh, ayinganya ne. Okay, mntwana phela ungabi mfethu ngizoshanganisa enye indawo emoya indlula lena mfethu quick chat ungawari. Hey, hayi wena. Ekudlala manje. Yes. Ayishemi inhle le ndawo. Uyayibona? I like it. Ayishonje. Ngizama. Ngiyithanda mani. Uyayibona? Ewe sana. Ayabona manje baby yangikhuthaza mosho so. Eish mara mntwana aze uringa bani mfethu. Mina ngishawa stress mfethu sokuthi ngini mfethu baba ngifuna nje ukuthi bangakusethe for who I am. Yebo, kanti uthila ngantoni ngabe? Why u-stress izinto eziningi? Ndiyayazi ba umama sometimes ba difficult kodwa ndiyayazi bana uzo-accepta futhi uzokuthanda. Cela nje this morning. Azi wena mntwana understand le nto le ngiyayazi lento engishova ngayo. Ngathi mfethu mina nginegazi elikazi. Abantu abancane mfethu. Akunamuntu ongifatelayo. Everywhere lapho ngiyahamba khona mfethu abantu bangibandlulula. Sala sami. Dakhetha ukuba ngikuthanda. So cela ukhululeke. Ungithembe ifamily yami izokwamkela. So stress. Baby. Wena izinkinga yakho ngathi angi-understand ukuthi ngikhuluma ngani la. Yazi bekhuluma ngani. Yazi umama into ayifunayo ufuna nje bana zibe happy. And noba ngibani ndenza happy akakwazi nje ukungamthandi. Akakwazi ukumkela. Azini mntwana. Ngiyabonga for everything angesi. Especially for unkhetho. Yeah. Yazi after umama efonda uthile banami nathi sengichatile ngaphela wayekwatile like ekwatile kodwa ngoku akasekho apho anymore like sesixolele and silapha nje sizolungisa lo nto so wena maphapha phansi angazi uthuna kanjani le ngazi bathi nje uhlezi nje unendlela ukuthi ungenze ukuthi ngifile great. Ngiyabonga for lokho sithando sami. Sinto zami masasi. Cela siyamulethe sifuna cala. Siyibona. I'm sure mama uzoyithanda nje le ndawo. Yeah, ne. Hayi yeah. Nongo, uyachitha. Ngithatha into sini. Ngicela phansi sithando sami. Namhlanje wona uyavuya. Ekugqibeleni emveni kweminyaka emihlanu uzobona intombi yakho nomkhonyana wakho. Kodwa ubonakala njengomuntu onwabileyo. Intoni ingxaki? Ubani na? Ndonwabile. Ndingamela kanti uyita ngisathethe ngomzulwana wami. Sithando sami. Ngabaqhathe bonke abantu. Soze ukwazi unqatha. Uyalibala into bandiyakwazi. Thetha. Hlutshwa intoni? Angikwazi ukuthetha ngalo. Do right him. Serious. Sithando sami. Ngoba mfana uyandazi by now. Andimthandi umuntu one-secrets. Ndiyazicapukela i-secrets. Okanye awusandithembi? Oh, okay. Awukwazi uthetha mfana. Like Intoni? Okay, fine. Konke ndifuna ukuqala yena. Kodwa ndicela ungithembise uba awuzuyixelela nto. Okay.
awusanthembi nyana. Ndixakiwe qha into ubuhlela njani nomuntu ube kwi-relationship naye kodwa umthembi. Ndifuna ukuxela le nto ke. Ii-secrets ziyayichitha i-relationship. Uyasoze uyakhe i-relationship ezikubuxoki. Andikwenzele lula ke. Gcina ii-secrets zakho kuwe, ungamxeleli amandla akhe. Because awusamthembi. Ndinexhala ngokuba uye nkambali noba umtshate umbali ngoba ekuthanda kwaye umtshate ngoba ecinga uba laa mntana ngokwakhe. Ithini le nto ithethayo? Yes. No. Hayi nakukhohlakala nonkululeko nale ntombi yakho. Hayibo. Into enkulu kangaka. Niyenza njani into njena mntana nomnye umuntu? Okay. Noko. Khandeleke. Xa umntana engengomyeni. Ngokabani? Zijonge, kwakusijonge ubheva kanjani? Jonge uyajampa-jampa. That's the reason why ndikhipha i-secret ke kuwo. Uvele zonke izinto zibaxa. Andizukwazi ukuya ndithethe into nanqile ngoku. Yazi noko. Ungidanisile. Undifihlela kanjani mina imfihlo enkulu kangaka? Yazi ndicimbe fama ndiyakwazi andikwazange nobukhohlakele kangaka. Andifuni uyicinga intlungu efisa namadoda amabini. Andithethi ngomzukulwana wakho. Hayi mani nikhohlakele mani nina mani. Ikubamba kanjani? Mna nawe sinobudlelwana ndithi. And akuthethwa yonke imfihlo enze apha endlini manixelele wena. Umbali umntana imfihlo zami zombali azingeni ndawo kuwe. Wonke umuntu unemfihlo zakhe nawe ungazenza imsulwa apha. Hayibo. Angigulo endlini. Noko. Yo. Tungula. Hey. Yo. Tungula. Ntombazana ndini. Uma apha kulo mnyanga kuzokunceda nganto. Ngena ngaphakathi. Thola. Thatha nansi into upinqa. Thola. Hey, Ntombazana. Lento oyenzileyo ukuzicingela wena wedwa. Uyayazi ukuba lento yenzayo izokuchitha umtshato wendodakazi yakho. Makhosi wasi kanjani? Amadlozi ayangixelela ntombazana. Makhosi ndiqinisekile ikhona into ongayenza noba yintoni. Unganceda ndithi Makhosi. Efana la ntoni? Wena xelela mna. Noba yintoni Makhosi into engenza andiyazi Makhosi noba yintoni nje engenza mhlambi alibale yonke into endimxelele yona Makhosi. Ndiyazi Makhosi. Uyabona uba ndikhe ndayenza lento. Ndayithatha la ngqondo yakhe. Akukusa uyibuyisela emva futhi. Uba ndiyithathile ayikho into azophinda ayikhumbule okhe wayithetha. Makhosi noba yintoni Makhosi ezonceda. Ukhumbule ntombazana. Uzolibala yonke into omxelela yona angasaphindi ayikhumbule. Andizuyibuyisela emva. Apha ndiyokha, ndiyanceda, ndiyabulala, ndiyachitha. Uzomele uyazi uba ufuna ntoni. Singaqala ke ntombazana sisebenze. Makancane Makhosi. Xa usithi uthatha ingqondo yakhe alibale yonke into uthetha uba ingqondo yakho uzophinda uyibuyise kanjani Makhosi? Andifuna ukuthathwa ingqondo Makhosi, mina ndifuna nje into ezokwenza. Hey, thula.
ndiyokha apha ndiyachitha ndiyabulala ndiyaphilisa uba ndikhe ndayithatha laa ngqondo yakhe ayikho into ezophinda ibuye kuye ufuna ndenze ntoni wena Makhosi ndiyafuna uncedo umtshato womntanam kodwa andizukwazi Makhosi ukuthatha ingqondo yomntu yendoda endiyithandayo Makhosi andizukwazi uyenza jonga ke ntombazana hayi uzothi xa sewuzazi uba ufuna ntoni ntombazana uzophinda ubuye back hey